Экран алдына Иглин районы Балтика авылында яшәүсе Азат Нуриддин улы Исламгуловты сакрабыз. Ушу көндәрдә оның юбилей тантанаһы 60 яши тулды. Азат Нуриддин улы 1959 елда Салават районы Тирмән авылында Яухәрә һәм Нуриддин Исламгуловтар гаиләһендә 4нче бала булып дөньяга килә. Бала сагым бәхетле үтте дип хәтерләй Азат Нуриддин улы. Өлкән апаларының һәр вакыт ихтирам итеп, бер-беренә ярдәм кулы һудып яшәйдәр. Мәктәп елдарынан һыҙҙырып гармунда уйнай, әүҙем сараларда катнаша. Хеҙмәт юлын үҙе укыган мәктәптә башлай. 1 ел эшләгәндән һуң армия сафтарына алына. Германиялағы Советтар гаскәре төркеменең разведка ротаһында хеҙмәт итеп кайта. Хәрби табиб булыу теләге менән Өфө медицина институтына укырга ине, әммә һайлаган юнәлеш буенча әрме сафтарында хеҙмәтен дауам итү мөмкинлеге булмагас, 1нче курстан һуң тормышын 40-ка үҙгәртә. Һәм Өфө нефть-техник институтында белем ала. Яш белгесте Һарытау өлкәһенә инженер итеп ебәрәләр. Кайда тыуганһың, шунда яраганһың дип Азат Нуриддин улы тыуган ягына әйләнеп кайта. Иглин районы Балтика авылына орлык әҙерләү комплексына инженер-электрик булып эшкә урынлаша. 30 елдан ашу ошо вазифала хеҙмәт итә. Ир-егеткә 70 һөнәрҙә ат дигән мәҡәл беҙҙең ҡәҙерлебеҙгә тап килеп кенә тора. Һөнәрен яҡшы белгән белгес. Күп тапҡыр почет грамоталары менән дә бүләкләнде. Башҡортостандың ауыл хужалығы министрлығы ла агросәнғәт комплексы системаһында хеҙмәтен юғары баһалай. Ҡәҙерлебеҙ эштә генә түгел, ғаиләлә лә оло ихтирам ҡаҙанған атай, олатай, ҡайны. Хәләл ефете Мәмдүҙә Сәмиғулла ҡыҙы менән 2 бала, Айгөл һәм Айдарға ғүмер бүләк итәләр. Тәрбиәләп, юғары белем биреп, оло тормош юлына сығардылар. Балалары хәләл ефете өсөн оло терәк, таяныз, 4 ейән-ейәнсәре өсөн һөйөклө, абруйлы олатай. Ейәндәре Никита, Таһир, ейәнсәрҙәре Алина, Сәлимә ҡәҙерле олатай өләсәйҙәрен һағынып, улар янына ашҡынып ҡайталар. Бөтә ғаиләнең бергә йыйылыуы Азат Нуриддин улы менән Мәмдүҙә Сәмиғулла ҡыҙы өсөн оло бер байрам. Әсәйебеҙ йыш ҡына хәләл ефетемдән уңдым, сикһеҙ рәхмәтлемен тип белдерә. Ҡәҙерле тормош иптәшем, атайыбыҙ, олатайыбыҙ, ҡайныбыҙ дип өндәшә Азат Нуриддин улының иң яҡын кешеләре. Ысын күңелдән юбилейың менән тәбрикләйбеҙ. Йөр йөҙөндә иң яҡшы атай, иң аҡыллы, тырыш һәм уңған. Һинең йөрәк беҙгә һөйөү менән мәңгелеккә атай ул тулған. Үҙең шаян, зирәк, тапҡыр һүҙле, һинең янда беҙгә күңелле. Бар һорауға яуабың бар атай. Иң шәп атай беҙҙә, иң елле. Олғайҙым тейеп көймә атай. Шатланышып йәшәй бергә. Һин булғанда донъя шундай яҡты. Әйҙә, ет һин атай, ет йөҙгә. Йөҙгә ет тә, уҙып кит һин уны. Йәшәлә һин атай, гел йәшә. Алтын кәңәштәрен бирә-бирә, беҙҙең менән һәр саҡ йәнәшә тип ҡотлау теләктәрен хәләлегеҙ Мәмдүҙә Сәмиғулла ҡыҙы, балаларығыҙ Айгөл, Айҙар, кейәүегеҙ Дамир, киленегеҙ Алһыу, ейән-ейәнсәрҙәрегеҙ Никита, Алина, Сәлимә, Таһир һәм барлыҡ туғандарығыҙ еткерә. Дорогой Улатай, поздравляем тебя с днем рождения. Ты самый лучший, мы тебя любим. Ҡәҙерле атай. Хөрмәтле ҡайным, һине ысын күңелдән тыуған көнөң менән ҡотлайбыҙ. Һаулыҡ, сәләмәтлек, бәхет, шатлыҡтар теләйбеҙ. Тыуған көнөң менән! Хөрмәтле Азат Нуриддин улы Исламғолов, беҙҙең ижади төркөм дә ҡотлау сәләмдәренә ҡушыла. Һау сәләмәт булығыҙ, бәхет, шатлыҡтар теләйбеҙ. Хәҙер яңғыраясаҡ йыр ҙа тап һеҙҙең өсөн.
Қаршы қалқанда айрап қаршылай құштарым. Түн еріп құяшы батқанда айрап дата құштарым. Ини бит минің тиягім, ини yüreğim, ини danlayır darım, ini danlayır yüreğim. La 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 la